Y pues yo qué hacía, no te contaron mal si estuve con alguien más. ¿Qué te hace daño si no fue en tu año? ¿Qué tienes que opinar? Si no fueron muchas, solo fue con una. Si andaba borracho, era culpa tuya. Y al final de cuentas, una no es ninguna. Y una no es ninguna, mi reina.